La chute, c'était pas exprès, hein, c'était... Non. Je vous en prie, cher ami. Quand vous aurez appris combien de frasques stupides ce rustre a commis, vous ne pourrez qu'en rire. Non, mais je connais le texte, c'est juste que je savais pas. Oui, c'est ça. Je vous en prie, cher ami, entrez dans ma maison. Et quand vous aurez appris combien de frasques stupides ce rustre a commises, vous ne pourrez qu'en sourire. Venez, ne dites pas non. C'est moi qui suis fou, ou ceci est un rêve? Si c'est un rêve, que je ne me réveille pas. Je veux dormir encore. Allons, viens, laisse-toi gouverner par moi. Volontiers, madame. Dis-le encore, et que cela soit. Voici le grand air, le soleil. Je peux toucher la perle qu'elle m'a donnée. Bon, je la vois. Et même si c'était une méprise, je ne suis pas fou. Pourtant, cette aventure, ce déluge de bonne fortune est tellement prodigieux que je suis prêt à ne pas en croire mes yeux. Ou bien cette dame est folle, mais si elle l'était, elle ne pourrait pas prendre en main ses affaires, commander ses gens avec une telle assurance. Mais la voici qui vient. Je vous en prie, ne blâmez point cette précipitation de ma part. Et si vos intentions sont bonnes, venez avec moi à ce saint homme dans la chapelle, voici. Et là, il nous suffira que mon âme puisse suivre. Il cachera notre union. Cachera notre union. Je sais ce que vous désiriez qu'elle soit divulguée. Que dites-vous? Je suivrai ce saint homme et j'irai avec vous. Ayant juré ma foi fidèle à tout jamais. En ces cas-là, montrez-nous-le. Raconte-moi tout. J'étais dans mon bar, tranquillement, en train de siroter une bière. Et je vois deux énormes armoires à glace. Il y en a un qui vient, qui tape sur la table. Vous êtes de la maison de Madame Olivia. Oui, monsieur, nous faisons partie de ces meubles. Mais je te connais bien, mon brave garçon. Va faire savoir à ta maîtresse que je suis ici pour lui parler. Ramène-la avec toi. J'y vais, monsieur. Voici venir la comtesse. Maintenant, le ciel marche sur la terre. Que désire monseigneur, hors ce qu'il ne peut avoir? En quoi puis-je vous être agréable? Césario, vous ne tenez pas la promesse que vous m'avez faite? Madame, Que dites-vous, Césario? mon maître veut parler, madame. Oh, si c'est encore la même chanson, monseigneur. Elle est aussi désagréable à mon oreille qu'un hurlement après une musique. Toujours aussi cruel. Toujours aussi constant, Seigneur. Puisque vous rejetez mes avances, et que je crois savoir qui m'évince ma place légitime, vivez tranquille. Mais quant à ce mignon que vous aimez, je sais. Lui, je veux l'arracher à ce regard cruel. Viens avec moi, mon garçon. Mes pensées sont mieux pour le mal. Je veux sacrifier l'agneau que j'aime pour dépiquer cette colombe au cœur de corbeau. Et moi, c'est avec joie et de plein gré que pour votre repos, je mourrai mille-morts. Où vas-tu, Césario? Avec celui que j'aime. Jusque ma vie. Jusque moi-même. Jusque jamais je n'aimerai une autre femme. Malheur à moi! Je suis détestée! Je suis trahie! Mais qui vous trahit, madame? Qui vous offense? Césario, tu oublies qui tu es? Y a-t-il si longtemps? Qu'on fasse venir le prêtre. Allons, viens. Où donc, monseigneur? Césario, mon époux, reste. Époux. Oui, époux. Peut-il le nier? Son époux. Non, moi, monseigneur, non. Bienvenue, mon père, je vous en prie. Dévoilez ici ce qui,
à votre connaissance, a été conclu entre ce jeune homme et moi. Un contrat qui vous lie d'un amour éternel, grand, renforcé par l'échange de vos anneaux. Il n'y a pas de cela 2 heures. Oh, toi, petit fou, mon petit renard perfide! Adieu! Renard! Ne quittez pas désormais! Monseigneur, je protège, si Sarion ne jure Là pas. où toi et moi puissions nous revoir jamais! Conserve un peu d'honneur, si fortif que tu sois. Pour l'amour du ciel, un chirurgien. Enlève-moi tout de suite à Sir Toby. Il en faut mon Sir Toby. Un chirurgien. Qu'y a-t-il? Il m'a fendu le crâne. Et à Sir Toby aussi. Il a ensanglanté la marboulette. Qui a fait ça? Le gentilhomme du comte Césario. Je l'ai donc pris pour un lâche, mais c'est le diable incarné. Mon gentilhomme, Césario. Ah oh Vous m'avez fendu le crâne. Et pour rien. Ce que j'ai fait, oui, c'est Sir Toby qui m'y a poussé. Moi, monsieur, je ne vous ai point fait de mal. Je vous ai traité gentiment, je ne vous ai rien fait. Voici Sir Toby. Regardez-le. S'il n'avait pas été saoul, il vous aurait mis une raclée. Eh bien, comment allez-vous, gentilhomme? Mais rien, il m'a fait mal, c'est tout. Ne vous inquiétez pas, Sir Toby. Je vais vous aider. Je vais vous soigner. On nous soignera tous les deux. Ah, tu m'as mis des toits. Une tête de bourrique. Un pantin. Un bouffon. Qu'on le mette au lit et qu'on s'occupe de sa blessure. Je suis navré, madame, d'avoir blessé votre parent, mais utilité de faire de mon sang, j'en ai fait autant pour votre sécurité. Mais vous jetez sur moi un drôle de regard. Vous êtes offensé. Au nom de cette même union que nous venons de célébrer. Un visage, un habit, une voix et 2 personnes. Quel prodige! Je n'ai jamais eu de frère. J'avais une sœur, mais les vagues de la tempête l'ont emportée. Quel est votre lien de parenté avec moi? Votre nom, votre pays, votre famille? Je suis de Messaline, et mon père s'appelait Sébastien. Un autre Sébastien était mon frère. Et c'est vêtu comme vous qui sont là. Si vous étiez une femme, car tout le reste concorde, je laisserai mes larmes sur votre joue couler. Et je dirai bienvenue Viola, ma sœur la noyée. Mais alors rien ne s'oppose à notre bonheur. Ah, Sébastien, ce n'est ce costume par moi usurpé. Toutes les circonstances de temps, de lieu, de hasard concordent pour dire que je suis bien Viola, que je fus préservée pour servir ce noble duc. Et c'est ainsi, madame, que vous vous êtes méprise. Mais la nature n'a fait qu'ainsi suivre sa pente. S'il en est ainsi, puisque l'illusion semble dire la vérité, j'aurai ma part à cet heureux naufrage. Toi, mon garçon, ne m'as-tu pas 1000 fois affirmé que jamais tu n'aimerais un autant que moi? Et toutes ces affirmations, je les jure à nouveau. Donne-moi ta main, et laisse-moi te voir tes amis de femme. Ah, madame. Malvolio vous a écrit cette lettre. J'aurais dû vous la donner ce matin, mais comme les épîtres d'un fou ne sont pas évangiles, peu importe qu'on les transmet. Voilà, et Lila. Par Dieu, madame! Vous m'outragez, le monde le saura! Vous m'avez confié aux soins de votre ivrogne de parents, mais je n'en jouis pas moins de mon bon sens! J'ai votre lettre qui m'a incité à prendre l'apparence que j'ai prise. Mais enfin, tu es fou? Non, madame, je lis simplement des fautes. Vous pouvez me permettre d'y mettre le ton? Fabien, lisez-la. Pensez de moi ce qu'il vous plaira. Je laisse parler l'affront que j'ai subi, celui qu'on a traité comme un fou, Malvolio. Il a écrit ça. Oui, madame. Veille à ce qu'on amène ici, Fabien. C'est là le paiement. Lui-même, monseigneur. Madame, vous m'avez outragé. Moi, Malvolio, non. Si, madame, si. Vous m'avez donné des marques de faveur, vous m'avez invité à mettre des bas jaunes, à regarder de haut Sœur Toby et les domestiques. Et quand j'ai obéi, vous m'avez transformé en dindon. Dites-moi pourquoi. Hélas, Malvolio, ce n'est pas mon écriture. Elle lui ressemble beaucoup.
C'est de la main de Maria. C'est Maria qui a écrit la lettre, à la demande insistante de Sir Toby. Et pour l'en remercier, il l'a épousée. Eh oui, certains naissent grands, d'autres parviennent à la grandeur, d'autres encore la grandeur leur tombe dessus. Mais rappelez-vous, Maîtresse, pourquoi riez-vous d'une fripouille aussi improductive? le tourniquet du temps amène ses vengeances. Je me vengerai de tous. Très bien. Rattrapez-le et suppliez-le de faire la paix. À présent, Césario, unissons nos deux âmes. Vous êtes à présent la maîtresse de votre maître. When that I wasn't a little tiny boy with a hey-ho, the wind and the rain, a foolish thing was but a toy for the rain, it rained every day. With a hey-ho, the wind and the rain, for the rain, it rained every day. But when I came to man's estate, with a hey-ho, the wind and the rain, against knaves and thieves men shut their gate, for the rain it rained every day. With a hey-ho, the wind and the rain, for the rain it rained every day. But when I came into my bed, with a hey-ho, the wind and the rain, it was so hard for me to be paid, for the rain it rained every day. With a hey-ho, the wind and the rain, for the rain it rained every day. A great while ago the world began with a hey-ho, the wind and the rain, but that's all one whole place done, and we'll strive to please you anyhow.